Kama si Panjul ko ko. Yo sakik kapalo den. Punyo anak surang, tapi mada. Kok mada cadiak, lai ndak baa doh. Iko indak, ongok. Urang pai main tu ka sawah, ka ladang, ka parak, ka lapangan. Iko ka Hongkong, Hongkong, Hongkong. Aden se amaknyo indak tahu Hongkong tu antah di ma doh. Sekolah indak naiak-naiak, alah 6 tahun, kelas 1 juo baru. Bano. Tapi, den induaknyo, berarti den bano juo. Permisi. Masuak, masuak, masuak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Eh, kok kau jawek lah surang? Buliah pahalonyo dobol. Perkenalkan, Bu, namo ambo Jubaida. Sarupo iko, Bu. Kedatangan ambo kamari, ado paralu jo Ibu. Paralu apo? Setelah ambo baco di radio, ambo danga di koran. Tabaliak, danga di koran, baco di radio. Ha, iko dek gara-gara kau banyak makan langkitang ko mah. Ibu, nan batuanyo, Bu, dibaco di koran, didanga di radio. Iyo, itu mukasuik den. Jadi, Ibu, katonyo Ibu mambutuhkan seorang pengasuh dan pendidik anak. Batua. Nah, kebetulan, Bu, ambo bersedia menjadi pengasuh dan mendidik anak Ibu. Pangalaman kau apo sajo? Oh, kalau pangalaman, Bu, banyak bana. Ambo pernah mangasuah anak harimau, susu ambo abih digarumeh dek harimau. Caritonyo, Bu, induak harimau tu maningga. Ha. Jadi anaknyo masih ketek, Bu. Ha, tu? Ambo susukan. Untuang anaknyo masih ketek, Bu. Kalau anaknyo alah gadang, jadi cemilan ambo, Bu. Oh, berarti kau keturunan gorila, yo? Bukan, Bu. Keturunan siamang. Pokoknyo, Ibu picayo sajo ka ambo. Buliah ambo tahu, Bu, ciri-ciri anak Ibu? Oh, anak ambo tu gagah. Hah? Rambuiknyo colandak. Hah? Badannyo tinggi. Hah? Padahal apaknyo pendek. Oh, jan-jan dulu Ibu wakatu mangidam, mangidam tiang listrik nyo? Bukan, tower. Pokoknyo, kau asuah se anak ko. Iyo. Beko kalau nyo pintar, den bayia gaji kau labiah gadang. Tanang sajo, Bu, yo. Kualitas ambo tidak usah Ibu ragukan. Kapatang ko, Bu, ambo pernah mendidik anak ke London. Di London tu, Bu, anak ketek-ketek ko, Bu, santiang bahaso Inggris. Eh, itu kecek kau. Di Padang ko ketek-ketek lah pandai lo bahaso Minang. Pandai lo Ibu ko, yo. Kalau anak asuah ambo, Ibu, banyak nan hebat-hebat, Bu. Ado nan manjadi insinyur. Nah, mun tahu kan, Bu, anak Ibu jadi insinyur, nasib indak tahu, Bu. Ibu kan bangga, kan? Ya iyolah, pasti bangga. Ado nan jadi dokter. Dokter apo tu? Oh, macam-macam, Bu. Ado yang jadi dokter gigi, dokter hewan, dokter malayian, ado yang jadi pejabat, Bu. Ado juo yang jadi tukang parkir. Nasib ko indak tahu, Bu. Bisa berubah-ubah. Kalau anak Ibu ambo didik tentang kesehatan, anak Ibu bisa-bisa jadi dokter. Ibu disuntik gratis deh. Tu iyo, den kan induaknyo. Iyo, lupo den. Sabanta yo. Panjul! Panjul! Kamari lang! Iyo, Mak. Apo, Mak? Ha, iko anak den, den serahkan ka kau. Tolong dididik yo, supayo jadi urang. Dek, iyo gagah anak Ibu yo, bantuak ruak-ruak tangah sawah. Ha, tolonglah, den ka dapua lai. Perkenalkan, namo ambo Jubaida. Ambo ditugaskan untuk mendidik waang, sarato jadi pangasuh waang. Lai mangarati ang, Panjul? Lai, Bu. Sekarang kita belajar matematika, memfungsikan otak kiri. Karena otak kanan waang dak ado, kan? Yang kiri ko mak ko, Bu? Iko ha, kida, dasar engang. Ah, yo, Bu, yo, Bu, yo, Bu, yo, Bu. Kita belajar matematika. Hah? 100 dikurang 25 berapa, Panjul? 75, Bu. Mantap, pintar sekali. Ah, bagus, Bu, bagus. Berikutnya, 100 dikurang 30 berapa? 70, Bu. Mantap. Sekarang soal kita ganti, ya. Setengah seperempat tambah setengah tambah seperempat tambah 20. Berapa, Panjul? Indak ado soal lain lai, Bu? Iko matematika ko atau manggaleh lado, Bu? Waang ka baraja apo ndak? Ayo, Bu, yo, Bu, yo, Bu, yo, Bu, yo, Bu. Ha, baa? Ado masalah jo anak den? Tidak masalah, Bu. Buk, namonyo anak-anak, jadi kita tidak boleh terburu-buru, Buk, ya. Jadi harus perlahan-lahan. Berikutnya, Panjul. Iyo, Bu. 1.000 dikurang 200 berapa? 800, Bu. Pintar. 1.000 dikurang 400, ayo berapa? 600, Bu. Tu kan cadiak waang tu. Iyo. Ye, ye, Panjul cadiak, Bu. Nah, sekarang soal yang lain, ya. 1.000 dikurang 3.000, bara? Iko lah sabana soal Ibu ko. Eh, danga yo. Iko soal dari luar negeri. Kalau ambo maaja urang, anak-anak di luar negeri, sarupo iko. Oh, sarupo iko yo, Bu, yo? Waang ingin baraja apo ndak? Iyo, Bu, iyo, Bu, iyo, Bu, iyo. Oke. Dilanjut yo. Iyo, Bu. Nah, sekarang, 200 dikurang 1 juta berapa? Eh, hai, kapuyuak bareben di Ibu, ah. Iko Ibu patiakan den mah, Bu. Pakau den Ibu mah. Eh, tidak boleh banyak komen. Ha, baa? Lai aman? Aman, Bu, tidak masalah. Tadi kaki ambo tapijak dek anak Ibu. Ha, lanjutlah. Eh, Panjul. Eh, waang ka baraja apo ndak? Iyo, Bu. Soal maso iyo lo banyak yo, nak dikurang pado dibagi, Bu. Ang danga sa kecek den. Ah, jadi, Bu, jadi, Bu, jadi, Bu. Indak waang sen nan ka diurus. Banyak karajo den nan lain. Iko pria bertulang lunak ko mah. Ka punduang jantan. Aden jaik muncuang waang beko. Amak! Laki-laki, Mak, indak ibu doh, Mak. Mangadu ang? Mangadu ang? Iyo, iyo. Ah, manga, manga. Apo anak den? Ndak ado, Bu. Talingo anak ibu tasapik. Indak ado tu, Mak. Jantan tagang kironyo, Mak. Eh, alah. Salah urang den kironyo. Manusia ragu ruponyo. Ibu, ambo kamari mancari tambah-tambah pitih balanjo, Bu. Mancari tambah pitih balanjo pambali padak, pambali subang, pambali lipstik, sarato jo pambali paket game. Ibu, anjay. Eh, indak ado carito. Pai, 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 pai. Hus, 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 hus. Cuma sangko den kuciang kalah.